Horas madihi ta sudi di Madogoton. Jakadongan onma bohal partodion di hari 22 Agustus. Nah, ni guriton ni opui eporus Dr. Justin Siobing nahinan di Doksonon. Pangukapon diaka hatamido patiur pernidaan. Marrohaihon akka naoto. Saya pahotma lakkalakakku marhite-hite bagabagam jala unang loas dirajai manang hajahato dia ahu. Di Psalm 110 ayat 120 do 120. Mulai tapangido naing nalop situ tu rohatta midahangoluan itu ditasogut ikon lam met hita di rohatta lam paserepota rohatta lam manat gomos jala pita hita marpangalaho jala marujahan di Kristus doho di hatanai sabing rohatta. Ai Kristus sabing do ojahani hatu ota nahot situtu nang so mangilala rohatta sipata ditonggini hatu onai ojahan onma sabing do persigatungan ni haporsiaota mananggalipe manang togu. Ainang haporsiao nagali asal citong holan Kristusi do persigatungan na di boto. Ibana sabing lasni rohana ubahin tarapun. Alai nasa iasni roha dohot apul-apul mangujar hita huhut. Manosto si rohata sian nasa hajahaton jala paringkas hita mangaradoti akapati ni debata. Jadi molo marhaposan tu Kristus sabing rohatta ita jaga huhut dirita maradopon nasa dosa ima tadana pabua sitong haporsiaon niba nakpe namar hagalion dope ima sahana.